Hello, khajani ta khoktai bokhok song. Norok tabuk ba ani osena no subscribe khlai ko ke. Please subscribe khlai ri jabadi. Nong magai taibo kokborok kothama heke ba. Kokborok phani video ro kaham kaham toi phaitong ang basakango. Aboni bagai subscribe khlai ri jabadi. Tei bell icon no click khlai ri jabadi. Khajana ta khoktai bokhok song. Hambai. Agini tong thok cha thorok kiri khata bogle mabo manliya nobo nogliya tabuk ni jorawo wanchokui naikhe bekhase phatina nayo agi chuchu bora rasi songni amolo besekse tong kothok cha kothok tei bolongni toksa toktini khorangbai gedalei tongmani tabuk hinkhe sini Tiprasa dopani tong thaisa thairok bebak no kama baikha tei nijini dopa bai dopa no oroi poroi onglayei nasile mungo kelai layei manam laina nangkha Tiprasa doparok agini sini bolong halong rok kama baikha tabuk agini toksa toktini khorang rok khenali tabuk agini hai hugrok bo khlaijak liya tabuk agio hinkhe chuchu bora rasi song joto no palkhe huk khlai laikhe huk hok prubo beri baisela phasingtei batai layei jado college resap laifong ei huk ruk prubo jado college resap laifong ei huk mai jabra tang layei gai ringo lenglawi ajora wa nobar kesang sip sipkhe phaikhe no mai nobar bai baksa sip sipke dilakha hinke abono khai mai waksa kharo hinpong hinke taisa haino hai a mai waksa kharmano tiyei jado kolija rasap laifong o jado kolija no sing taibo pro phirogui tubui mano te hogo kaijang mai khuteng thai khuteng mami mai koram thaichumo momphol dorampai mogodam siping maisi khamka akorok bebak dal bidal kabang ma tongo aborok no singtabuk boro rotugui manai bahaikhe upili manai ajora no sini Tiprasa ni samurok bebak no juda juda angbaina nangkha agini berema kaham tabuk lekrikha thapla ni jakhui tole samurok tabuk lekrikha siping ni thok sebai samungbo krikha tei jakhui mui songthani siping yogui renabo antholiya tabuk phiaba samungrok kamamong kamaya nijini tongthai Tiprasa ni tongthai sini amani ha phondose kamai tongsio sini Tiprasa ni besarok sisa baisidi sini tongthai sini samungrok no taisa haino hai opili tolaina bagai yak bai yak gerakhe manjo sidi takhok tai bukhok song hambai.